Nuna qangarsuaanilli tuttunniarfiullunilu eqalunniartarfiusoq maanna aatsitassarsiortut sanaartorfigilerpaat. Nunarujussuarmi Nuup Kangerluata avannamut qinnguata timaaniittumi isukasiani saviminissamik London Mining piiaasalerniarput. Alcoalu Tarsartuup Tasersuani sapusiortitsiniarpoq Maniitsup eqqaani aluminiumut aatsitsiviliorniarami. Suliffissuit taakku sanaartorlutik nunamik allanngortitsinnginneranni nuna inuivisa angallavigisartagaat sammilaarlugu. Taassuma aqqusiniap taamatut 105 kilometerit missaanni isorartutigisoq sananissaanut pissutaavoq soorunami siullermik ilaatigut assartuinermi atortussaagatsigit. Sapusiortoqassappat Tarsartuup Tussaallup Tasiani taava kulturit eriagisassat amerlanerpaat nalunaarsukkagut tassa immaqa 150 missaat, taakkuutatsit Martinaaniittut, sapusiornikkut 12 meterimik Tarsartuumut qaffanneqarpat tatsip imaa taavalu Tussaami 15 meteri pallillugu. Taava aasiveqarfiit arlallit imi ataaniilissapput. London Miningimik pingaartumik atatillugu annertoorujussuarmik pujoralik pilersitsisoqartussaavoq. Taannalu imaasiinnarlugu qaangerneqarsinnaanngilaq, qanoq oqassuunga, pujoralak pinngitsoorneqarsinnaanngilaq annertoorujussuaq. Nunataani tamatuma eqqaani ujarassuit timaatungaani, ilulialikkut aningaannaat timaatungaa tamarmik annertuumik pujoralamik eqqorneqartussaavoq. Isukasiani saviminissamik piiaanermi isukasianit Nuup Kangerluata ilaanut aqqusinniortoqarniarmat aqqusinniorfissaata ilaa takutilaarlugu. Alcoallu Tarsartuup Tasersuata ilaani sapusiorfissaa alakkartilaarlugu kuussuartaalu aqqutigilaarlugu. Aa manna Alcoap sapusiorfissaata ilaa. Taamaaliornermi Tarsartuup kuussua eqqorneqassaaq. Tamanna sapusiorfiuppat Tarsartuup Tasersua qummut 20 meterinik qaffassaaq. Sapusiortoqarpat massuma Tarsartuup kuussuata kuunnera allanngussaaq. Tamaanngaanniit kuunnera samunga Ilulialimmut apuunnissaanut isiginnaalaartigu. Aallaqqaataani tarsartuumit kuulluni qaqulluitsoq avannaqqullugu avannamut kilunngaanut kuuppoq. Aamanna kuussuaq kimmut qulaallugu. Kuuk kilunngaani qorlortoqarpoq. Kuullu Saqqap sermiata ataatigut kuulluni tasersuarmut apuuppoq. Aamanna tasersuaq avannamut isigalugu isortuinnaasoq. Tamannami sermersuarmit isukasiata eqqaaneersumit imerterneqarami. Nuup Kangerluata avannarpasinnerusortaaniippoq Ilulialik. Tamassuma imartaata qalipaataa pavanngaanniit sermersuarmeerpoq. Massuma kuussuup aallaavianukarsinnaavugut qanga aavartartut aqqutitoqaatigoorluta. Tamannami nuna oqaluttuassartaqarpoq qangaaniilli aavarfiusarami. Pingaartumik soorunami saviminiliassap taassuma sequtseriikkap umiarsualivimmut ingerlanneqarnissaannut sullorsuaq atorlugu tassa aqqusineq ilaarlugu ammut ingerlasussaavoq saneraatigut. Taassuma saniatigut aamma soorunami orsussat aamma ruujorit tamakkua sullullit aamma atorlugit aamma tappavunga milluarneqarnissaanut atatillugu atortussaajumaarput. Tassa taanna nuna Kangersornguup taavalu Tassartuullu akornanniittoq Kangersorngup timaanut taaneqartartoq, qangarsuarniilli tuttunniartarfiugami, taavalu pingaartumik Tassartuup sinaa taavalu aamma Tussaat sinaa aasivittut najugaqarfigineqartarsimavoq. Taakku sinaat annerpaamik nassaartorfigaagut. Eqqaamasakka malillugit Aasiviit qulit missaanni taakku sinaaniipput. Avataminngaanniit nalunngilarput minilaartitsilluni eqqartorpaat London Miningiminngaanniit minilaartitsillunigooq pujoralak nunamut tassa tussarneqassasoq imaluunniit tutsinniarneqassasoq. Kisianni taamaaliinnartoqarsinnaanngilaq. Aamma atortorissaaruteqanngilaq pujoralammik illersuutaasussamik imaluunniit pujoralamik peersitsisussamik. Nunamut annertuumik eqqarisaanut tuttartussaavoq, taavalu parnguttartussaalluni nunap qaavani eqqaanut sumut tamaanga siaruaannarmigit anorit allallu aqqutigalugit.